Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Raaheeli magannohe atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyino. Ammannisiha ikkiro lubbote xagicho. Maganu shaqqilleho mallaada diqinneho. Mootichuy baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxalloyi Maganu eltoyi konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanni aganna ledo sayinsoommo. Mule assine hee'noommota Ajuujate maxaafi aana noonke xiinxallo techo Maganu eltoyi gumulleemmo barraati. Tonaa sayikki xiinxallo assineemmo ledo. Ani Atikilt Isaayyaas yaamameemmo Itophiyunni Hawaasi kataminni hattono Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadui Edmenteni katami tenne xiinxallo assate ledo hee'noommo. Mootichu addi asse maassi'raonketa ammanneemmo. Techo xiinxallo assankera albaanni Maganu addi asse kaa'laonke gede Paaster Beyyene ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Maganonkenna Annanke, galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa tenne kaayyo uyiteennanke qaalekki mitteenni la'nammora ate Maganinkewa shinqammora mimmito jawaachinshammora kaa'loottonke daafira keerunni agaroottonke daafira oottonke elto baalate galata atera Maganoho ikko. Xa tenne saatei mereeronke ikkite qaalekki tirattonkera Qullaawu Ayyaanikki kaa'lankera huucci'neemmohe. Tenne saate Qullaawu Ayyaanira sayinso yineemmo Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Baxantinoyi roduuwa, Paasteri Maganu maassiro, techo birxichinke ikkaahu kuneeti baalanka coye haaro asseemmo. I make all things new Amaaru afiinnino እነሆ ሁሉን አዲስ አደርጋለሁ yaannoha ikkawo. Qummeessu basenke noohu Yohaannisi ajuuja fooliishsho lemina mitte kiiro ontete aana ikkitawo togo yitawo. Zuufaaneteno ofolliyohu gashshootu barcimisirano ofolliyohu kuneeti baalankare haaro asseemmo yii. Anerano tini qaalla ammanantinotanna halaalaancho ikkitino daafo borreessi yiie yaa. Gashshootu barcimisira ofollinohu kuneeti baalankare haaro asseemmo yii. Anerano kuri qaalla ammanantinorenna halaalanya ikkitino daafo borreessi yiie yaa. Baxantino roduuwa xaa geeshsha addi addi daninni ajuujate maxaafa xiinxallinanni keeshshine sa'u tonaa layinki xiinxallonke aana yoo Baabilooni aana yaanno birxichinni ledo la''anke qaangeemmo. Tini yoo waajjishshaatanna masissaatano ikkituro Baabilooninna Baabilooni ledo sumuu yitinorira Maganu oosora kayinni dancha duduwo ikkitinota la'neemmo. Hanni tenne hedo aana addi addi xa'mo paasterra kayiseemmoha ikkawo. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Gerechu sarge hurbaate yaanno birxichi aana Maganu qaali yaannonkere paaster haransite shiqishattonke. Ishi Maganohe Gerechu sarge hurbaate Gerechu gollolle gollollete yaanno qaali sargete yaannohura xaadaala Gerechu sarge hurbaati maatiro maxaafu mayyaanno? Lame darga maxaafu giddo la''ate hasi'neemmo. Umihu Ajuujate maxaafa tonaa honse leete kayise honsete geeshsha nooha 95 fooliishsho 95 kiiro lee honsete geeshsha nooha laate hasi'neemmo. Hakko mayyaanno? Lowo daga gedee qaale macciishshummo, lowo wayi gedee qaale macciishshummo, lowo daga gedee qaale macciishshummo. Hakkuyi gedensaanni belequ qaale macciishshummo yee mayyaanno? Halleluya. Wo'manka ceahu mootichu moohinona, Maganinke moohiyona, halleluya. Hakkuyi gedensaanni mayyaanno? Gerechu sarge iilliteyona, idayichono umose qixxeessiteyona hagiidhino, tashshi yoonke, umonkeno isira qixxeessino. Idayicho biiffiyo uddano uddidhe albasi uurrisaa gede uyinise, uddano uyinise yaanno. Yohaannisi Wongeela 14 kiiro 1-3 geeshsha nooha la'neemmo wote, wodani'ne masoonke, Maganuyi ammanne, aneyino ammanne. Anni'yawa lowo bayichi noonkena, lowo mini noonkena noona. Hareemmo, darga qixxeesseemmo ne, darga qixxeessummo gedensaanni galagale daye anewa haareemmo'ne yaanno qaale. Bire Ayihudete sarge hiittoote? Beettu gashshaanchu yaate mushurrichu idayichote mine harawo, ise anni mine harawo mare beetto xa'mirihu gedensaanni, huuccirihu gedensaanni ninke gobbara assinanni gede miine kaffa'lawo yaate. Miine yaanno. Miine baatihu gedensaanni beetto isite. Mii'ne kaihu gedensaanni beetto isite yaate. Isite. Uyinoyisi mii'niyo. Hakkuyi gedensaanni xa mii'niyo daafira adhe dara ise galtesiitina adhe harase mabte noosina ise hakko annise mine agure hare mine qixxeessa ise dagguro heedhaa mine yaate. Galtaa mine qixxeessihu gedensaanni sargete barra wossanneenna isewa daye ise haare harawo yaate. Mootichinke Yesuus Kiristoosi assinohu ledo kuni xaadooshshe afidhino. Mootichu Yesuus Kiristoosi gordunni tenne uulla dayino. Tenne uulla dayihu ninke hasi'ranni, bainoha cubbu giddo uyo manna hasi'ranni dayino. Hakkuyi gedensaanni miine kaffale, miine isi mundeeti. Qaraaniyote mundeesi baate umisire assiyonke. Ninke xa isireeti yaate. Umisire assiyonkehu gedensaanni galagale hariyo iimira. Hariyo mayiraatiro kulayi wona Yohaannisira nabbawummo gede darga qixxeessankera hari. Darga qixxeessihu gedensaanni galagale daanno, isiwa haare haraanke yaate. Hakka geeshsha ninkewi hasi'nannihu maati? Labbaahura qixxaabbinoti miyaati hakkoye huucci'nosehura miine kaffallohura ammanantinota ikkateeti hasiisaahu. Umose agadhite hee'rate hasiisawo yaate. Na Maatiyoosi Wongeelira 22 la'neemmo wote mitto nugusa la'neemmo manna sargete woshshiyoha. Sargete woshsheenna mushurru dayikki balaxe sarganyu kuni xa woshshinoonni manni dayino. Daye mine ofolle ximmi wo'miyo. Sargete anni Woshshameyo manna e'e la'anna la'neemmo. E'e la'aa wote baalu sargete uddano uddi'rino. Hakku dancha sargete uddano uddi'rino. Sargete uddano uddi'nokkiha mitticho mancho afino yaa. Hakkoye afe koo mancho ati mayiraati sargete uddano uddirittokki dawottohu yaannosi wote qolaari hoogiyo hakku manchi. Qolaari hoogiyo. Hakkiichinni hakkoye fushshe yee hatte sarge fushshiyota la'neemmo yaate. Hakka geeshsha ninkera hasiisahu maati? Sargete uddano uddira hasiisaho yaate. Hatti sargete uddano waajjo Maganu xalalle Maganu keeraanchimma malaateeti. Mootichanke Yesuusa agadhineemmohu xurte uddano uddi'ne ikkase dihasiisanno. Sargete uddano uddi'ne qixxaambe umonke isira qixxeessine agarate hasiisanno. Umose xursiissiyota, bushare assitiyota, ikkinaakkire ikkitiyota, wolu ledo soorritiyota ayeti hattee adhate hasi'ranno? Xalalu Yesuusi xalalu xalalaho keeraanchoho, xalala hizbe isira qixxaabbinoti idaaycho beetekiristaane hatto yaa ninkeeti, ninkeno keeraancho ikkine haaro uddano waajjo uddano uddi'ne sargenke barra agarate hasiissanno. Hakkuyi gedensaanni mootichinke qaalisira ammanaminoho. Hareemmo yino hariyo. Darga qixxeesseemmo'ne yino darga qixxeessiyo. Galagale dayemmo yino iseeti agarre hee'noommoti. Hakka geeshsha umonke xursiisaawiinni lubbonke maalanke xursiisaawiinni agadhate biinfe uddi'ne seense daannoha mootichanke agarateeti hasiisaahu yaate. Tenneeti xa yaate hasi'neemmo wole suffanna qoleemmota ikkita wole. Paaster Mootichu Batise maassirohe gede assiteeti tenne hedo xawisoottonkehu. Hakkiinni sunfe la hasi'neemmohu konni albaanni Armagedooni oli daafira addi addi hedo kayinse keeshshinoommona coyi gumulama Yesuusi galagale daa baalankare haaro asseemmo yaasi konni Armagedooni oli gumula leyo woyim gumulo leyo mayi xaadinosero xaano haransite worattonke. Ishi Armagedooni oli daafira taaga hasaambe sa'noommoha ikkino daafira galagale dikayiseemmona Mootichu Yesuusi Kiristoosi daafira albaanni lamala qoomama ikkitata la'nummo. Hakkuyi gedensaanni Sheexaanu woloota gama isi ledo uurtiyore moicho sagaddare kaphaano masaalaano gamba asse mooticha mootichu Yesuusi ledo qasamate qixxaawannaati la'neemmohu. Hakko olaati xa goofi yaanno. Mootichu qeellee goofaho hakko oli macarrasha. Isi widoonni tokkonsayiti xiyiteno dino. Isi diqasamaho insa ledo. Isiti doogo noosi. Ola konne gudaatina olu hakku isi qeellenni goofaho yaate. Goofihu gedensaanni ma ikkawo? Ajuujate maxaafa 50 15te kayinse 15 geeshsha nooha la'neemmo wote gordu fa'naminoha afummo yaa. Fa'namino gordu fa'naminoha afummo. Kunaati waajju farashshi aana ofollinoha laummo. Hakkoye waajju hakku waajju aana farashshi aana ofollinohu su'misi ammanaminohonna halaalaanchoho yinanni. Maricho lai yaate Yohaannisi? Waajju farashshi aana ofollinoha lai. Waajju aana farashshi aana ofolleyo su'misi ayeti? Ammanaminohonna halaalaancho yinanniho. Hakkuno keeraanchimmatenni faradawo. Halaalu firde faradawo. Qasamanno. Tonaa kiiro aana illesi giirate buwani gedeete. Umisi aana lowo zawudda no. Iso agurranna wolu afiyokkihu su'mu noosi. Mundeetenni mundeetenni mundee kisseyo mundeete hayishshanteyo uddano uddireyo. Su'masino Maganu qaaleeti yinanni yaa. Na መጽሐፍ ቅዱስን la'neemmote farashshu olu lawishshaati. Waajju farashshi xalallete keeraanchimmate lawishshaati. Bire nugussa olaho hadhaawote farashshunniiti hadhaahu waajju farashshi waajjo farashsho baxxa yinanni. እና olu marootino ola koye olu murrooti yaate. Ola massaggaawurino farashshu aana ofoltawo. Xa koye waajju farashshi aana ofollehu Yesuusaati yaate. Qeellete milikkiteeti. Ammanaminohunna ammanaminohu halaalaanchu waajju farashshi aana ofollehu mooticha Yesuus Kiristoosaati. Qeelihu gedensaanni bire gede harrichu aana ofolle dikkiyo daanno. Mitte hige harrichu aana ofolle Yerusaalame eota መጽሐፍ ቅዱስ kultaanke. Xa di harrichu aana ofolle badhe aana ofolle dikkiyo daanno. Sokkaanotenni sokkaano doyissiteenna iimanna uulla milli assayi qeele daanno. Sheexaane መጨረሻ goofimarcho qeelawo yaate. Xaaga iima qeeliyoosi barahaho fatanasira addi addi አይነት ፈተና haadhe dayote qeeliyoosi masqalu aanano qeeliyoosi xa goofimarcho gumuloho qeele isi qafadeyore baala mundeesinni keere fushshihu gedensaanni sheexaanunna sheexaane harunsitawori sokkaanosi cubbu cubbaataamu baalu qeelantu gedensaanni mootichu Yesuus Kiristoosi qeellete kalagale daannota kuni qaali kulaanke yaate. Xa lamericho yee saeemmo gudeemmo tenne umiti ajuujate maxaafa 95 aana nooha la'neemmo. Gerechu sargira woshshinoonniri maassanteyoreeti yite tsaafi. Gerechu sargira woshshinoonniri maassanteyoreeti. Woshshinoye daafira calla maassanteyore ikkate didandiitanno. Woshshinoyena woshshineenna ishshi yite daateeti hasiisawo. Nugusu woshshiyo sarge. Nugusu woshshiyo sarge. Nugusu hurbaate itate woshshameyokkihu dino. Woshshameyokkihu dino. Xa tenne sokka macciishshitinayiri baalu woshshantino yaanno ki'neno woshshammoommo hatte sarge. Woshshame kayi baalu ishshi dara giwaahuno mishaahuno no. Hakkurano qixxaabiyo hurbaati. Ishshi yite sarge adhurano qixxaabiyo hurbaatu no. Hatte sarge da'neemmoteyorano gibbeyorano hurbaatu no qixxeessinoonni. Kiiro 12 la'no. 50 fooliishsho ajuujate maxaafa. Kiiro 12 la'neemmote Mittichu sokkaanchi arrishsho fultaa widoonni uurre iima buubbaho ce'ara togo yiinsa yaa. Mayyii daggine nugussate maala, nugussate maala, shalaqootu maala, jawaatu manni baala maala, mootoollete baala maala, borojju maala, shiimaaddu manni baala, jajjabbu maala ittinannina amme. Baara Maganu baaru Maganu hurbaatiwa amme yee iima buubbanno cea tillaallo doowire woshshanna la'neemmo yaate. Roduuwa'ya meyaahu labbaahu xa koye lamu hurbaati no. Mittu gerechu hurbaateeti. Amme hakkoye umihura amme gerechu hurbaatira yeenna dagguri hakkuri maassantiyoreeti. Gibburirano qixxaaweyo hurbaatu no. Hakkoyeno Maganu jiraati no. Hakkurirano insarano qixxaaweyo jilu no yaate. Sargete woshshineenna ishite daggurirano jilu no. Ittaahu hegere heeshshooti. Goofimarchu nookki heeshshooti. Reyo wi'la hindiiddo qarru nookki heeshshooti. Gerechu sargera woshshineenna ishite dagguri waajjo dano uddidhinori. Elto Maganunta adhitinori. Xa tini adhate lawe. Diloosinkenniitiwe dininke assinoommo danchummanniitiwe. Isi uyinonke elto, isi uyinonke uddano uddirate. Ninke uddano qoshaashate. Ninke hayishshineemmo yineenna di hayishshantaate, dibiiffaate. Cubbu xursiisewonewoote. Anewa amme, atte ki'neta xurtiyo uddano anera uyye''e, ani anewiinni haaro uddano uddidhe, sargete barra isi uddano uddi'no uddi'neeti, sargete barra albasii uurrineemmo. Isi keeraanchimma uddi'neeti yaate. Dininke keeraanchimma gashshaanke. Eeshshite hattee uddano adhite sargete qixxaabbe sarge hattee dagguri hakkuri maassantiyoreeti. Gibburira kayi wolu jili no. Wole jira hiittooho hakku wolu jili wona yuummo gede amme yaanna macciishshummo. Amme gordoho buubbinanni cea daggine nugussate maala itte, shaalaqootu maala itte, jajjabbu maala itte, farashshonsa faradonsano itte, amme mootoollunniha, borojjunniha, jajjabbuyiha, shiimaadduyha maala ittinannina amme yee jiraho woshshannansa macciishshummo yaanno. Xa kunino hege dimacarrahade goofimarchoho, goofimarchoho mannu alamenni goofahu giiratenniitina tini Armagedooni oli goofihu gedensaanni tenne alame aana ikkaarichooti macciishshineemmo yaate. Birenkunni shorramayi keeshshinohu Maganu mannaati. Xa Maganu manni gotti yaanna Kiristoosi daanno wote daafira albaanni jammare Maganu qaxxaatannaati la'neemmo. Goofimarchohono goofimarchu baano giiranni. Hakka geeshsha nafa Maganu aana ka'aori baalu ceate sagale, doowiru sagale, tillaalote sagale ikkitahu barru daanno yaate. Xa ninkeeti doodhate hasiisanno. Lame sarge no koye. Lame no. Lamu jili no. Gerechu jili ishite dagguri no. Isi uddano aannonsa uddidhaata waajjo uddano. Hegere heeshshooti waaginsa. Gibburano no. Gibburano no. Maganu jiraati noonni. Amme cea gordo buubbinanni. Daggine itte. Haranchunni kuni oli mootichu qeellee goofa. Mootichu Yesuus Kiristoosi nugussate nugusa ikke iiminni daanno yaate. Na qixxaambe tenne xa cea woshshini sarge cea woshshini jila ikkikkinni gerechu jila itate. Maganoho xaanni umonke anganke uyinammora Maganu kaa'lonke. Paaster Mootichu maassirohe tenneno dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Hakkuyinni sufe xaano Maganu qaali millennium woyim ሺህ ዓመት kume diro yinayi yanna daafira hasaawaana hanni tini hanni kuni kumu diri maricho leellishaaro hatte yannara mayi mayi ikkaaro xaano haranchuyi xawisattonke Paaster. እሺ haranchunni kumu diri mamoote jammarama mamoote goofaao hakko kumu diri giddo keeraanote keeraano mama heedhao cubbaataamu ikkitao sheexaanu nama ikkao yaannore hasaambeemmo. Ajuujate maxaafa lemoo la'neemmo wote ajuujate maxaafa lemoo la'neemmo wote diimete qulfe na angansira usurranni sansalate amadeyo sokkaancho iiminni dirranna afummo yaa. Maricho amandoha diimete diime bale fannayi makfacha angasira usurranni siiwo amadeyo sokkaanchi iimi dirranna afummo yaa. Bireha hamashsho xuxxufa amade diyabiloosi sheexaaneho yinanniha amade kume diro usurisi. Kume diro usurisi. Diimeteno tugisi. Albira daga sorisiisaakki gede. Diimete cufe maatamu cufisi yaa. Tini diime xa togo angate ummoonnita jawa bale dikkitino. Mitte bale giddo ummoonni bale giddo dikkino sheexaanu usurama. Tini alame umise diime bale ikkita. Ermiyaasi maxaafa shoole lemiina sasete kayinse lemiina lee kiiro geeshsha nooha la'neemmo wote Ermiyaasi maxaafa shoole lemiina sase kiiro lemiina sase yaate lemiina leete geeshsha nooha la'neemmo wote tini alame fano ikkitaata tunsicho ikkitaata halaallitte baatto ayino heeraakkita ikkitaata la'neemmo. Yesuusi daara albaanni ikkaarichi lowori noota la'noommo. Baatto millitaata. Baatto milli yiteenna hintsu baalu diigame goofiyo minnate yinayiri baalu. Haqqe baala ubbe gooffiyo. Haqqe baala ubbe gooffiyo. Gobba tunsichoho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi iiminni daanno wote sokkaanosinni sokkaanosi ledo daanno wote ikkaahu maati? Iso ammante reetiyori waamma qeelte fultawo. Umi Teselonqe shoole tonaa leete kayise nooha la'neemmo wote Mootichu daanno wote isi reetiyori balaxxe ka'awo. Aye balaxxe iso ammantukki reetiyorinni balaxxe insa ka'awo, iso ammante reetiyori ka'awo. Lubbote noori soorrantawo. Kuni fugudaawo maali fugudannokkiha uddira, haaro uddira. Kuni reyaannohu reyaannokkiha uddira. Ballicha horellesi fa'nantawo. Reyaannohu reyaannokkiha fugudaawo fugudannokkiha haaro maala uddidhawo Kiristoosi ammantiyori. Reeteworino haaro maala uddidhe reyonsa ka'ao. Lamunkunni xaadde mitteenni reyote ka'urino lubbote heedhe soorranturino ka'e mootichu ledo iimira hadhawo yaate. Iimira hadhawo. Iima marte kume diro keeshshita. Kume diro. Hakka wote cubbaataamuna cubbaataamu reeteworiro waammansa giddo keeshshita. Lubbote noorino mootichu Yesuus Kiristoosi dayo gedensaanni reetawo yaate. Ayeti tenne alame aana gatahu wolu dino, Sheexaanu callisi usurama. Keeraanono dino, cubbaataamuno lubbote noori dino. Baatto halallittete tunsote. Haqqe nafa dino yaa. Mullichote. Kume diro usurama. Kume diro usurama. Kumu diri gedensaanni maricho ikkaaro daggayi noo timirte aanaati la'neemmohu. Kume diro ajuujate maxaafira wona fooliishsho lemoo kiiro mitte sasu geeshsha nooha la'nummona kiiro leete aana mayyaanno qaalino umi kaa aana umi ka'ara kaayyu afidhinori maassantiyoreeti. Layikki reyo insa aana wolqa diafidhinona. Mootichinsa Yesuus Kiristoosi ledo kume diro mookkando yaanno. Lame kaa nootaati koye kulaanko yaate. Umi kaa aana kaayyu afidhinori maassantiyoreeti. Mootichinsa Yesuusi ledo kume diro mookkaona. Hakkuyi gedensaanni isi ledo kume diro mookka. Anayyu gedensaanni kumu diri goofiyu gedensaanni galagalte mootichu Yesuus Kiristoosi ledo sokkaanote ledo tenne baatto daggawo yaate. Hakkawoteti cubbaataamu reyo waammate fultawo. Sheexaanuno usuru tidhamawo. Kumu diri gede goofiyu gedensaanni keeraano Kiristoosi ledo iimi daggawo. Cubbaataamu no xa reyote ka'awo. Reyote ka'u gedensaanni maxaafu yaannonke gede xa tenne haaro Yerusaalame iimi mootichu ledo dirtuta iiminni daggu keeraano mooticha Yesuus Kiristoosa umosi qasse hattee haaro Yerusaalame eate giddete adhate sharrantawo yaate. Cubbaataamu diwe soorrantiyo bire gedeenni lawe no. Birensa naaxxa birensa cubbi insa ledo lawe no disoorramino. Xa goofimarchohono birenkuni Yesuusa gibbe keeshshiteyo keeraano shorta keeshshiteyo iddilensa sheexaanu ledo assidheyo xaano sheexaanu ledo urte mooticha qasate qixxaabba. Hakkuyi gedensaanni iiminni giira dirrite cubbu annakkiwa sheexaane cubbaataamma baala mitteenni hatti giira guddeenna tini baatto haaro ikkitawo yaate. Na kumu diri konneeti. Paaster Mootichu batise maassirohe dancha gede assiteeti qaalu yaannota xawisoottonkehu. Gumulote mitte xa'mooti gattaeti. Hakko kumu diri gedensaanni galagalte cubbaataammu ola kalaqate wo'naaltawota kayinnilla hakkuyinnino dandiitawokkita qaalu kulaanketa kayisoottona hakkuyinni sufe ma ikkaaro haaro baatto haaro gordi haaro Yerusaalame daafira Hanni xaano haransite gumulote worattonke. Haaru gordina haaro gobba daafira haaro Yerusaaleme daafira gumulu maxaafa Yohaannisi ajuuja lame fooliishsho macarrashu fooliishsho lemina mitte fooliishsho lemina lame la'nimro haaro Yerusaaleme daafiraati la'neemmohu yaate. Haaro gordonna haaro gobba laummo. Umi gordinna umi gobba sa'io baaruno dino. Baaruno dino. Gashshaasehura qixxaabbino idaayicho gede haaro Yerusaalame biiffe iiminni dirtanna laummo. Maganu mini mannu mereero ikki. Maganu dunkaani Maganu mini mannu mereero ikki. Isi gashshaansa nugusansa ikkawo insano Maganu mannino isira ceantawo ishite na hindiiddo illensanni fiyanno. Hindiiddo illensanni fiyanno. Raare dikkitawo, qarru dikkawo, xiwanu diheerawo, birehu baalu saeona. Hakkuyi gedensaanni zuufaanete aana ofollehu baalankanni haaro assawo. Bire cubbu ei waro cubbu miknaatinni cubbu korkaati dayinori baalu cubbu abbiyori baalu sao yaate. Basho wi'la dino, wi'la abbiyohu cubbo. Xiwanu dino Maganu kalaqinke wote. Dixiwammammora, diwi'linammora, dibaxxinammora kalaqinke. Mitte hagiidhina hee'nammora, keeru hee'nammora. Xiwana abbiyohu, wi'la abbiyohu, qarra shetto abbiyohu, reyo abbiyohu cubbo. Cubbu xaa dino. Cubbu anni sheexaanuno dino. Cubbaataamuno dino. Cubbu abbiyori baalu saeenna baalanka Maganu haaro asseenna haaro ikkiteyo baatto aanaati keeraano heedhannohu yaate. Lemina layikki kiiro la'neemmote fooliishsho la'neemmote hatti haaro baatto hiittootero maricho labbaaro kula. Xa ajuujate aana laiyoricho kulayi hakku katami haarti haaro Yerusaalame mayinni loosanteyoro kulate wo'naala. Addi addi ayinati ma'addinna kula. Hawaariyawu Phaawuloosino hattee ajuujate laiyona ane isiti woyyita. Isi mayyaanno ille affiyokkiha mannu wodani nafa qaage egenniyokkiha Maganu iso baxxara qixxeessiyoha yee kula. Xa Yohaannisi togo togoo kinchi togo togoohunni minanteyote yee kulate wo'naalanninkera xabbe dileeltaanke. Laiyoricho kulate tenne alame aana qaalu dinosi. Ninke anfe egennoommore isino afe egenniyore dikkiyo kunni albaanni. Haarorichooti. Dandii geeshsha wo'naalaa hakku katami maricho lawaaro mayinni minamiyo haaro Yerusaalame maricho labbaaro kulate wo'naalaana Hawaariya Phaawuloosi yaanno kayinni ille la'iyokkihu macca macciishshiteyokkihu Maganu baxxannosira qixxeessiyo gobba daafira coyi'rawo yaate. Maganu zuufaane mannu mereero ikkitawo. Hashsha ditunsawo yaa tunsichu dino. Maganu uminsa caabbichonsa ikkawo. Arsho dasiisawo. Maganu uminsa insara arsho ikkawonsa. Hakkuyi gedensaanni cubbaataamu ba'eyo keeraano hegerera haaro baattonna Haaro gordo ragidhe hakko heedhawo yaate. Haranchu tenneeti. Paaster Mootichu batise maassirohe baxantinoyi macciishshaanonkenna daatanonke Mooticha addi assi'neeti galaxxineemmohu xaa geeshsha wole wole gobbara hee'ne loonsay keeshshinoommo. Mootichu kaa'leenna sa'u lamalawanna tenne tonaa layinkinna tonaa sayikki xiinxallubba gammu Itophiyunni hee'ne loosate kaayyo afi'noommo lowo geya hagiirsiisaa coyeeti. Hakkuyi ledo amadaminohunni networkete coyi shiimare qarrisara dandawo ikkirono sokka sa'ara Maganu qaali yaannota beeqqate kaayyo afi'noommo daafo lowo geeshsha hagiirsiisawo coyeeti. Ani tenne aana ledeemmori diheeraae, kayinnilla qummi assate geeshshira sa'u tonaa sase xiinxallubbara techotano lede maa la'nummo yitaata worate geera umi xiinxallo aana dancha duduwo Phaaximoosi giddichoe yaannoha la'anke qaagginay. Layinki xiinxallonke aana among the lampstands caabbicho worray bayichi mereero millisaha Yesuusa la'noommo. Sayikki xiinxallonkera Yesuusi sokka lamala beete kiristiyaanara la'noommo. Shoolki xiinxallonke aana Worthy is the lamb gerechoho hasiisawosi ikkosi yaannoha la'noommo. Ontikki xiinxallonkera lamala sumudda daafira la'noommo. Leekkite aana sumudantiyo Maganu daga daafira la'noommo. Lamalki xiinxallonkera lamala xurumba the seven trumpets yaannoha la'noommo. Settikkite aana Sheexaane qeelamiyo diina yaanno birxichinni la'noommo. Honsikkite aana Sheexaanenna iso irkissawo isi ledo uurritiyori daafira la'noommo. Tonnikkite aana Maganuyiha hegere wongeeli daafira la'ne tonaamitikkite aana lamala gumulote qoomamma daafira la'noommo. Sa'u lamalara yoo Baabilooni aana yaannoha la'ne techo baalanka haaro asseemmo yaannoha Yesuusi qaale Yesuusi hedo la'noommo. Baxantino roduuwa, te uulla aana noo coye aye garino qarru giddoonni aye garino injiyokki doogoyi saiha ikkiha ikkirono gumulote baaluri haaro ikkawo daafo baaluri Maganu ayirrinyiranna Maganu ooso hagiirrira ikkaha ikkiyo daafo Mootichu maassaminoha ikko. Mootichu fajjoyi daggawo lamalayi kayinse mini manni daafira Ingilizete afiinni the family seasons yaanno ስለ ቤተሰብ mini manni daafira xiinxallineemmoha ikkawo. Albano qummi assineemmo'nente gede tenne xiinxallo internetete aana afidhinayi Itophiyaho noo Sidaami akkawaawera heedhinoyeri akkawaawe'ne aana hard copy woyim print ikkiteota afi'rate kaayyo heedha'ne yine ammanneemmo. Internetete kaayyo afidhinoyeri kayinni internetete hala'ladu yino daafo hakkiicho afidhinayi. Ninkeno teessonke aana xaaddinankera dandiitinayi afi'ra hasidhine dandiitinoyikki roduuwi heedhiniro. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo Magano galanteemmo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki ninke annu annaho noohe bayira dancha hedokki daafira galaxxineemmohe. Te uulla aana addi addi injiokki danino sa'nayi hee'noommoha ikkiha ikkiro gumulo kayinni hagiirre gumulo kayinni haaro gordonna haaro baatto haaro Yerusaalame baaluri haaro ikkawo yanna ikkiteyo daafo galaxxineemmohe. Anna'yanna Mooticha'ya hatteera kaayyo afi'neemmore ikkinammora techo ate ledo doogonke suwinsammora ati oottonke xalalle Yesuusa ammanate uddi'nammora kaa'linke. Paaster Beyyene addi aste maassiri macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala addi aste maassirinsa. Banxeemmohe galaxxineemmohe Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Amoo amoo. Baxillaancho amo ayyaanunna idayicho mitteenni sumuu yee amo yee woshshanno. Macciishshawo hatto huurosi gotti asse amo yoona yaanno. Anino huuro'ya gotti asse woshsheemmo amo yee idayicho. Turqu qamottawi kinnate qarrinni fuli baxillaancho. Su'niillu hee'nonke dammichu dareenna uyinenke laalteenna. Tsiyooni faarsora barru gamba yeenna yanna iilliteenna. Gine bargaru si'a uyitannonke shimagaari'a yitine qace qace ginor taate gambaye fongo ginor dandawo gine bargaru si'a uyitannonke shimagaari'a yitine qace qace ginor taate gambaye fongo ginor አምስት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ እስጣት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ ናሸሽፋት ቀሩባትኝን አኔፋት ከራስነት ሙንደ አባራ ካዮ ማጋኑ ዮንከ አባራ ማያናት ናሸሽፋት ቀሩባትኝን አኔፋት ከራስነት ሙንደ አባራ ካዮ ማጋኑ ዮንከ አባራ አምስት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ እስጣት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ ፋትዩንከ qacifaattunke ጽዮኒ faarso faarse yitunke faarsinamura fokke faantummo maasinqonkeno haqqawusuntummo faaddeonkeri qacifaattunke ጽዮኒ faarso faarse yitunke faarsinamura fokke faantummo maasinqonkeno haqqawusuntummo አምስት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ እስጣት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ በገናን ከድርንሰሙ አሮ ፋርሱን ይሷይርንሰሞ ዱምቤሞ ሞቲችን ከድራ በጣሚኑ አቷኞት ባራ አት በገናን ከድርንሰሙ አሮ ፋርሱን ይሷይርንሰሞ ዱምቤሞ ሞቲችን ከድራ በጣሚኑ አቷኞት ባራ አምስት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ እስጣት አንያውሱ ጉሙለሞና ወንጌሉ ሎሶ ማጣንቲኖሪ ኪናት ቀራ ማጋኑ አቢዮና ቷኞት ባራ Lammichu darro woyinenke laaltu Tsiyooni faarsora yanna iillitu Ilantino eri gondooru ooso Amme gundona uyinonke looso Lammichu darro woyinenke laaltu Tsiyooni faarsora yanna iillitu Ilantino eri gondooru ooso Amme gundona uyinonke looso Amme sidaate anni'ya ooso gumullemmona wongeelu looso Maaxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra Qaessitaate anni'ya ooso gumullemmona wongeelu looso Maaxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona yinonke barra Maganu abbiyona coyi'nonke barra Maganu abbiyona qarroyi barra Maganu abbiyona hexxote barra Maganu abbiyona towaanyote barra.